Right, lleic yw enw fi. Mae mis Mawrth. Mae mis Mawrth yn mis codi ymwybyddiaeth i tiwmor yn ymenydd neu brain tumours. So fi yma i esbonio bach am yn hanes i gyda nhw. So mae gyda fi dau i gael. Mae gyda fi Bob a Dave wedi enwi ar ôl y Minions. Mae Bob wedi 6 yn llygadu yn byw fan hyn. A mae Dave yn byw reit ar ei bwysau fyna. Mae fe lot llai mae fe wedi 6 yma. So, essentially beth i nhw yw intracranial arachnoid tumours sydd fi, neu cysts. Mae unrhyw beth sydd yn eich pen chi yn dueddol i cael ei alw'n tiwmor yn syth yn lle cyst. Dyw bob tiwmor ddim yn golygu bod a cancer. Mae ambell i tiwmor yn benign. Mae dy fi 2 benign tiwmor, ond yn ffodus dyw benign ddim wastad yn meddwl bod nhw'n heb i problemau. Mae lot o bobl a brain tumours a fydden nhw ddim yn gwybod amdano nhw. Maen nhw'n byw gyda nhw, maen nhw'n benign yn amlwg, ond maen nhw'n byw gyda nhw'n blynydde os nhw ddim syniad bod nhw'n. Mae rhai pobl yn marw byth yn gwybod bod brain tumours gyda nhw. Maen nhw'n mwy common na beth chi'n meddwl. Ond gyda fi, dechreuais i cael symptomau. Mae cael symptomau yn eitha really. Dyw e ddim yn rhywbeth sy'n digwydd i lot o bobl sydd yn nhw. Ond fi'n cael migraines a maen nhw'n cael yn idiopathic stabbing pains sydd yn ffordd posh o weid icepick headaches. So icepick headaches yw teimlad fel sy'n rhywun yn trael drilo o tu fewn eich pen chi mas. Maen nhw yn intense iawn, maen nhw'n para byti 2-3 munud, ond yn y 2-3 munud yna mae fe'n bron yn amhosib i wneud unrhyw beth arall. Y ffordd i fi'n delio dyna yw cael gymaint o pressure yn am hen a gallai. Ond mae'n rhan o ffordd o ddelio gyda fi. Yr amser ffindon ni mas oedd y peth gweitha i fi, mas o brofiad i gyda nhw. So ffindon ni mas, gollon ni myngu, claddu myngu, cael y sgan, ffindo mas a chwarae yn Cup Finals yr hoci lawr yn Sophia Gardens i gyd o fewn 6 diwrnod i gilydd. Ar y pryd o'n i ddim yn gwybod os o'n nhw'n benign i fi ddo, o'n i jyst yn gwybod bod gyda fi 2 brain tumour. So oedd na'n anodd iawn ar y teulu a gweld nhw'n dioddef oedd y peth mwyaf caled. Oedd mam yn mynd trwy lot ar y pryd, oedd hi newid golli myngu, oedd hi yn delio dyna a wedyn yn delio gyda'i merch hi, efallai a rhywbeth terminal yn ei phen ni ar y pryd ni. Oedd e'n anodd iawn i ddelio dda. Oedd e'n rhywbeth sydd wedi cryfhau ni yn y pen draw fel teulu, ond oedd e'n rhywbeth oedd yn really anodd i ni dderbyn ar y pryd. Y sefyllfa pam ni chwarae popeth trwy'r amser yn dod nôl i na. Ond erbyn hyn, i fi'n delio gyda lot o mwyll, o'n i ddim yn gallu mynd trwy dyrnod o ysgol yn wneud yn lefel A ar y pryd. O'n i ddim yn gallu mynd drwy dyrnod o ysgol heb cael crushing migraine neu colli egni. O'n i'n colli egni yn ofnadw, o'n i'n mynd o fod yn hollol iawn i fod yn bron ffili sefyll ar yn rhad o fewn 10 munud. O'n i yn hwdi popeth, o'n i'n bita, so golles i pwysau'n really gloi yn dancherus o gloi. A o'n i'n cael yr icepick headaches ma bron 1 yr awr. Erbyn hyn, i fi'n cael 1 neu 2 yr wythnos. Migraines yn lot llai tebygol i fi, maen nhw 1 neu 2 mis. Fi ar tabledi mae wedi cymryd 2-3 mlynedd i gael y tabledi na'n iawn. Mae'r combination o gael popeth yn iawn. So os i chi yn y sefyllfa o ni le i chi newid ffindo mas neu rhywbeth neu chi yn meddwl falle mae sef yn ei doctor neu rhywbeth lan. Mynedd. Mae fe'n anodd, mae fe'n rwydd iawn i weid, ond mae fe'n anodd iawn i wneud. Cael y mynedd tra bod nhw chi'n troi mewn i pin cushion, chi'n cael bob test anhael, i chi'n goffo cymryd lot o dabledi mewn amlwg yn upset o'r stymog, sydd beth digwyddodd gyda fi a sy'n sal iawn. Ond mae fe werth ydy beth, achos erbyn hyn i fi chi byw bywyd hollol normal. Wel, o fwyaf. Mae fi'n hunan gyflogedig, so mae stress levels yn uchel iawn i fi, ond i fi nawr yn gallu ymdopi yna. A fi'n gallu delio da popeth fel bydde person normal. Fi'n gallu chwarae hoci, fi'n gallu dreifo, fi'n cario ymlaen y bywyd bob dydd fel se dim byd na, yn gwybod bod nhw na. Beth newydodd bethau fi hefyd oedd dechrau galw nhw'n Bob a Dave sydd yn rhyfedd, ond newch chi'n rhywbeth sport, achos chi'n gweud mae brain tumour dy fi, mae pawb fel sy'n nhw'n panico, ond os chi'n gweud Bob a Dave kick off,
sneb yn meddwl llai. Maen nhw'n edrych yn chi am beth waith fel o'n i fel mewn sŵn meddwl bydd iawn sy'n nad hon. Ond dyn nhw ddim, yw'r panic instant na ddim na. Mae'n relaxo chi fel person achos chi mor gyfarwydd ag e. Dyw pobl eraill yn amlwg ddim. Ond chi'n mwy gytrefol gyffyrddus a chi'n teimlo mwy control o'r sefyllfa. Ond hefyd beth helpodd fi trwyddo lot oedd yn heini angariadu. A fel o'n i'n gweud, oedd lot o bwysau arno nhw ar y pryd. Oedd mam yn amlwg yn dioddau, oedd dad yn siarad cadw pawb da'i gilydd a cadw pawb yn o reit. Oedd yn rawd, obviously, yn dioddau fyd, a wedyn oedd angariadu gallu twli mewn i'r byd bron yn unrealistic yma. O ni'n dod at ei gilydd a o fewn 3 mis i fi fod yn sal iawn a yn amlwg y teulu gyd yn dioddau dy bethau eraill hefyd, so gath i twli mewn i'r byd na, le oedd fel sydd dim rest. Ond mae na wedi cryffainu, roedd na ni ar byddwn ni ddim ma heddi, gadwodd hi iechyd meddwl fi i fynd trwyddo fe gyd, a fi'n ddiolchgar iawn iddi byddwn ni ddim ma heddi. Ond ie, basically, os oes da chi pen tost neu rhywbeth trwy'r amser, neu chi'n dechrau meddwl o mae well fi fynd i doctor, cewch chi jeco. Os ydyn nhw'n gweud bod rhywbeth da chi, bod nhw'n ffindo rhywbeth, pidwch panico. Fel wedys i, mae fe'n lot mwy normal na beth i ni'n feddwl. A os chi mewn sefyllfa le o'n i, le chi'n teimlo fel bod chi'n ffili wneud dim byd, bod y byd yn dod i ben achos bod chi'n drained a'n hwdi trwy'r amser a bod dim byd da chi edrych mlaen i. Mae gone, pen draf dynel. Fi nawr yn iawn? Wel, ish. A'r tabledi yn gallu delio da pethau normal bob dydd a stress levels uchel iawn ar y funud, ond yn gallu delio dyn ni achos y tabledi fi arno, achos bod ni wedi ffindo fe a delio dy gydig o'n gloi. So os chi'n meddwl bod rhywbeth da chi, cewch i'r doctor, checwch chi mas a pidwch panico. Diolch.